Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Değerli Tokat Kameralı Su Kaçağı takipçileri. Şu an Baydarlı'dayız. Burada bir ihbar üzerine geldik. Tam şu bölgede, tam şurada bir kaçağımız var. Yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde burayı açacağız. Kaçağımız orada mı değil mi hep beraber göreceğiz. İnşallah oradadır. Havanın altında tam. Evet değerli dostlar, belirtmiş olduğumuz noktayı açtık. Kaçağımızın yeri noktası olarak bu şekilde belirlenmiştir. Müşterimize geçmiş olsun.